Atu komemora loron FALINTIL ba dala 49 tinan ne'e, membru FALINTIL Forsa Defeza Timor-Leste tulun Hospital Nasionál Guido Valadares liuhusi doasaun raan. Kuarta-feira, loron 7 fulan Agostu tinan 2024, Xefe Estadu Maiór Jenerál F-FDTL, Brigadeiru Jenerál José da Costa Soares Trix, lansa atividade doasaun raan hodi komemora loron FALINTIL ba dala 49, ne'ebé ho tema Tempu Reflesaun no Tempu ba Mudansa, iha Kuartél Jenerál Fatuhada, Dili. Portantu, loron 20 fulan Agostu hanesan loron importante ba FALINTIL sira, tanba ne'e, atu komemora loron espesiál ida-ne'e, Komandu F-FDTL realiza atividade rua importante, hanesan jogu futsal no atividade doasaun raan. Raan turuk ida bele salva ema nia vida, tanba ne'e Komandu foti inisiativa hodi realiza atividade doasaun raan, membru F-FDTL sira bele kontribui sira-nia raan hodi tulun Banco Nacional de Sangue HNGV. Ba be komemora ita-nia loron aniversáriu FALINTIL 20 de agosto ne'ebé atu ba alvu 49 anos da serimónia FALINTIL nian. FALINTIL ne'e letra ida bem simples liu, maibé ita bolu karik dehan Força Armada de Libertação Nacional Timor-Leste nian. Letra ualu. Letra ualu. I antes FALINTIL atu mosu ne'e, letra ualu, ida uluk hamriik tiha ona maka AU letra ualu ne'e. Fretilin, Fretilin letra ualu. FALINTIL mós letra ualu. Ne'e buat ida ke konsekuénsia ne'ebé buat mosu hanesan ne'e. Maibé atu komemora ida-ne'e, dezde FALINTIL mai fali transforma ba FALINTIL F-FDTL, mak F-FDTL agora kaer metin nafatin, kona-ba lala'o ai-fatin husi FALINTIL to'o agora ne'e, ita atu komemora loron FALINTIL nian ba dala 49 anos aniversáriu iha Kuartél Jenerál F-FDTL nian. Iha ámbitu 49 anos ba serimónia ne'e, loloos, loloos ne'e, ita atu hala'o, kontinua nafatin tinan uluk ninia iha tempu, iha setores hotu. Maibé, infelizmente, labele tanba governu, ita-nia Estadu, deside atu halo mós serimónia boot ida ba referendu eleisoens nian ne'e iha 30 de agosto. Entaun, ne'e maka Komandu F-FDTL deside para atu komemora tinan ida-ne'e simples, oan ida de'it para bele ita fó fatin ba be serimónia 30 de agosto nian ne'ebé governu, ita-nia Estadu sei konvida ema bainaka barbarak loos, mas ita sei ba ámbitu ida 30 de agosto nian ne'e. Bom, entaun, aproveita tempu ida-ne'e, iha 30 de agosto nian laran ne'e sei hala'o iha Kuartél Jenerál, maibé ho ninia atividades lubuk ida. Lubuk ida maka, primeiru jogu hala'o tiha ona, futsal hala'o tiha ona, i agora daudaun ne'e, atividade ida maka doasaun raan, raan ba ita-nia ospitál sira ne'ebé presiza loroloron, la'ós agora maka atu komemora 20 de agosto maka Forsas da FALINTIL F-FDTL fó raan, maibé tempu baibain, ne'e loron baibain. Pedidu emerjénsia husi ospitais, tantu ne'e, tantu iha Kuartél Jenerál, tantu iha Forsa Komponente Navál, tantu iha Baucau Komponente Terrestre, iha fatin ne'ebé de'it, kuandu ita husu pedidu husi señores doutores sira, doutores espesialidade ba moras ninian ne'ebé sira nesesita, ita sempre fó. Maibé iha ámbitu 20 de agosto ida-ne'e, ita sei fó tan, fó raan ba doasaun ba ospitál, para depois bele oinsá la'ós atu totál, maibé minimiza. Karik pasiente sira ne'ebé presiza, pelumenus ita suporta netik, iha foin ida ne'ebé, foin ida iha semana kotuk ita Forsas Armadas fó tiha ona hanesan 10.000 ne'e. Ba tan agora, iha kedas númeru ida 20 e tal, para depois fó tan hodi bele fó sai katak konseitu ida ne'ebé baibain ema hatete dehan katak raan ida bele mós ajuda vida ida iha fatin ne'ebé karik presiza. No totál membru F-FDTL ne'ebé halo doasaun raan hamutuk ema na'in 25, kompostu husi Kuartél Jenerál Fatuhada Dili, Sentru Formasaun Treinamentu Komandante Nicolau Lobato, inklui komponente terrestre. Reportajen Melania Conceição, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.